Muy bien, mi nombre es Braulio, yo voy a ser su médico. Vamos a hacer una pequeña exploración de tórax, ¿ok? Vamos a revisar específicamente su corazón. Para eso vamos a usar el estetoscopio. Vamos a escuchar los diferentes ruidos que pudiera hacer su corazón en diferentes ángulos para verificar si hay algún ruido anormal en sus válvulas. Pudiera ser la válvula tricúspide, mitral o las semilunares, ¿está bien? Son las válvulas donde va a fluir la sangre de un compartimiento a otro dentro de su corazón, ¿está bien? De acuerdo. Después de eso vamos a simular que le tomamos un electrocardiograma, nada más vamos a señalar en qué puntos de donde pondríamos los electrodos, ¿está bien? De acuerdo. Entonces vamos a escuchar su corazón. Le voy a pedir nada más que coopere, no tiene que respirar de ninguna forma en especial, solamente se va a poner totalmente recta y yo voy a proceder a escuchar su corazón, ¿está bien? Muy bien, vamos a escuchar su foco aórtico. Ahora su foco pulmonar. Ok, derechita por favor. Su foco tricuspideo, lo voy a tocar, discúlpeme. Y ahora su foco mitral, la voy a tocar, una molestia. Por último vamos a escuchar un foco que es el accesorio. Ok, muy bien. Su corazón se escucha rítmico, no se escucha ningún soplo, no se escucha ningún ruido agregado, solamente se escuchan los dos signos, los dos ruidos, perdón, que son los normales y son fisiológicos. Esto quiere decir que su corazón se escucha normal, no hay ningún delito que perseguir en ese sentido. Vamos a señalar solamente dónde pondríamos los electrodos para ahorita después hacerle su electrocardiograma, ¿está bien? Entonces, el electrocardiograma se compone de diferentes electrodos. Hay unos que son bipolares y unos monopolares. Vamos a hablar de los monopolares. Los monopolares se va a poner el primero, que es B1, en el cuarto espacio intercostal, línea parasternal derecha. Vamos a contar sus costillas, identificando la clavícula. Primer espacio intercostal, segundo, tercero, cuarto. Aquí pondríamos B1. De la misma línea del lado izquierdo, línea parasternal izquierda, cuarto espacio intercostal, pondríamos B2, sería aquí. Después omitiríamos B3 y pasaríamos directamente a B4, lo que viene siendo al cuarto espacio intercostal, media línea clavicular, justo por debajo de la tetilla. Identificamos la línea media clavicular, identificamos por debajo de la tetilla y colocaríamos aquí su electrodo B4. Para simplificarlo, entre B2 y B4 pondríamos B3 y posteriormente procederíamos a colocar B6. B6 lo colocaríamos en línea media axilar, va a levantar su brazo, el quinto espacio intercostal, identificamos el quinto espacio intercostal, línea media axilar y aquí colocaríamos el B6. Para fines más didácticos colocaríamos entre B4 y B6 B5 y de esa forma vamos a colocar sus electrodos B1, B2, B3, B4, B5 y B6. ¿Ok? Después vamos a conectar los electrodos en sus muñecas y tobillos y vamos a proceder a hacer su electrocardiograma. ¿Está bien? De acuerdo. Entonces en un momento vuelvo con usted para tomarle el electro. ¿Ok? Muy bien.